Caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Vawlei cungah a fak ngai tiah nu le pa nih an ruah tawnmi cu dawtu dawtnak a hngal lomi fale hi an si tawn. Tuzaan caan ah rak chuakmi hi dawtu dawtnak a hngal i ahodah sunparnak ka pek awk a si tiah a hngalmi nan si caah a rak chuakmi nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzaan ah kan dihlak i hrawmṭi awkah Baibal Cathiang kai thimmi hi Efesa a ngan pali pakhatnak in hleiruknak zawn kha si. Le palinak hleinganak zawn te lawng kha ka van rel lai i tuzan caan ah vai ah a chimtu in caang khat hnu caang khat in kal ka van i zuam te lai. Le ka zawn ah hin Van rel ka duhmi cu hi si hi. Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Efesa ngan pali a hme hlei nganak Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in chuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan caan ah tlangtar phun in van chim ka duhmi cu hi hi si. Kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si ti hi i hrawmṭi hna sih law ti ka duh. Kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Hika zawn ah hin Efesa cakuat hi kan zoh tikah Rom nih vei nih Paul nih Rom khualipi ah thong a rak tlak lio ah a rak kuatmi hna ca a si. Hi cakuat chungah hin thong a tlak buin ca a kuatmi hna Khrihfabu hi Efesa, Filipi, Kolosa, Filemon he a rak kuat hna i cu chungah cun Efesa hi a kuat hmaisa bikmi a si tiah kan Baibal ca chungah fiang tein kan hmuhmi si. AD 61 in 62 karlak hrawng ah khan a rak ṭialmi a si tiah kan Baibal ca fiang tein a langhter. Efesa cakuat hi kan zoh tikah Baibal thiamsangmi hna nih an timi cu cakuat vialte i nu tiah an ti an rak ti. Zeicahti si ahcun hihi mother of all letters an ti i zeicahti si ahcun nu nih a fale a thlumh alh hna i nu nih a fale thazaang a pek hna i a cawmken hna nak thinlung put hmurka kha a langh cemnak a si caah hi Pathian bia hi zoh tikah cakuat hna lakah hin nu tiah nu dirhmun ah a dirmi a si ti tlukin an rak ruahmi a si. Le hi Efesa khua hi nai ah khan khual kan va tlawn ah khan kan va pal i a hlan ah zeitluk in dah a rak lenh ve zeitluk in dah khi ropui taktak in caan an rak hman ti kha vei kan va hmuh. A hlanh tuk cang caah vulei nih a khuh dih i an khua kha an cawh ṭhan i an van hmuhmi tete an van langhtermi vial khi a si i hi hrawng hi a bik in kan va zohmi a si. Leikhika zawn ah a tanglei kehlei kil nanmah lei cun kehlei kil si lai. Khika zawn khi movie theater timi zeimaw zeimaw puai an tuah caan ah an i tonnak hmun a rak si i minung thong 24 an ṭhut khawhnak a si ti si. Le cu caah cun Ephesus khua hi mi khualian taktak a rak si i mi ropui mifim milian ngan pawl an rak tamnak hmun a si ti kha a fiang. Kan Bible ca kan zoh tik zongah chawleh chawhrawlnak ah center bantuk i an rak hmanmi a si caah phunkip a rak i cawhnak, sining phunkip a rak i cawhnak hmun pakhat a si ve ti cu fiang tein a langmi a si. Lehka zawn ah khin atu i keimah lawng ka umnak inn pakhat a umnak khi an library si i Asian vei ah hin ram chungah an library a ngan bik anmah chan lio ah pakhatnak a rak si ve ti si. Cu tluk in a rak nganmi, cu tluk in vawlei sinak zong in a laifang timi an rak zohchunmi khua pakhat a rak si ve. Le cu nih cun a langhtermi cu zeidah a si ti si ahcun Efesa khua ah hin thil tampi a rak um i Paul zong nih a sia a herh taktakmi thong chung a um lio zongah sernak thinlung a neih taktakmi khua a rak sinak kha hika zawn ah a langmi si. Pakhatnak ah caang khatnak ah zeidah a langhter ti si ahcun hi kan a langhtermi cu cucaah Bawipa rian ṭuan ruang i thong a tlami keimah nih Pathian nih an auh hna he aa tlakmi nunning khan nung u tiah forh kan duh hna ti. Thong chungin ca a ṭial i keimah Pathian ruangah a rian ruangah a bia ruangah thong a tlami pa nih cu Pathian nih an auh hna nak he aa tlakmi nunnak taktak in nan nun khawh nak hnga ding ah hin thazaang kan pek hna a ti. Paul nunnak cawn tikah hin kapkhat lei van chim cun ruahchannak a nei ti lomi temṭawnnak chung a um lio caan ah mi thazaang pe kho in a dirmi hi zeidah a si hnga? Zei bantuk minung dah a si hnga? Zei bantuk dirhmun dah a dir hnga ti cu ruah lo awk a ṭha lomi bak a si ko. Le Paul hi a dirhmun kan vei ah tutan kan kal ah hin fiang tein a sining kha an kan chimh i kan zoh tikah kehlei kam i a ummi te khi khurphun te a ummi te khi Paul a ruh an va lak i an phumnak zawn a si. Cun khi ka cung te khi hmia ka piah nain hmia ka piah nain a lang lo i hi ka a cung zawn te khi te khi thong chung i a um i cincik an rak khihnak te kha hitihin thlalang chungah an chiah i a cincik te kha um peng. Le cucu a fiantermi cu zeidah a si ti si ahcun thong chung i a um lio zongah khan hi ka i Kawlram i kan theihmi zephet pawl an ke he an kut he an khih hna bantukin khih bu in a rak um ko ti cu a piang. Tlaih a rak ton ah hin cu dirhmun i a dir ko lio ah cun mi thazaang pe in nunnak in mi caah siaherhnak zawnruahnak lianpi a rak neimi Paul a si tikah hin khuaruahhar taktak a si. Lehka zawn te i kan tinak zawn hi amah khi a umnak a thlan a umnak zawn te kha si i cuka cun va kun i a kong kha caan an ṭial. I khup i bil i thlacamnak hmun te khi an tuah. Cu ahcun video zong kai zeih i keimah zong kha thla ka cam ve ka ti i thlacamnak in ka van ka khup kai bil bak ah khin ka nun ah a langmi cu na hmai ah ka va hme hringhran dah ti khi keimah le keimah khi thlarau nih a ka hmuhter ti tluk in kai hmuh. Pathian rianṭuantu ciocio, zumtu ciocio, thisen in tlanhmi ciocio, na hmaika ah Pathian rianṭuantu ka vai ti ve va si kaw, zeitluk in dah na hmaika ka hmet ti kha ka hmuhter i ka mitthli a tla thluahmah, ka ṭap thluahmah. Cucaah cun Pathian nunnak, Pathian khamhnak a tinco lawng si loin a nunnak dihlak kha Pathian ah a rak bunhmi pa a thlan hmun kan va kal hmanh ah hin thlarau nih kan nun ah bia a chim ko ti hi cu fiang tuk in a lang. A sawsawh a si lo. A sawsawh a si lo. Cucu hika zawn ah a biakinn pi kha khi ti khin kan va lut i a biakinn a lenh ning khuaruahhar si video zeih a ngah lo caah khan ṭhi ṭhan kan zeih kho lo hi hi ti khin kan hei hmuh mi a view a leng le chung si. Le kan nih nih kan biakinn million para hrawng in kan sak kan hei ti va si kaw an nih biakinn hi cu tungkar tungkar khat hmanh khi a million in a si lai. Peter biakinn, Mary biakinn, John biakinn a cunglei paoh khi sui hut bak in an tuahmi si khi sui si si khi cu tluk in a makmi si. Zei ruangah cucu zei cu tluk lawmmam nih an sunhlawih kan ti si ahcun Pathian nih a nunnak vialte kha Pathian rian ah a rak phummi pa kha vulei ri rawt bak ah a rak kal i lambeh harsatnak temtuarnak vialte a rak engmi pa kha zumhnak in a hmu vemi hna nih an cawisan ruangah amah philh lonak ah inn an rak sakmi a sinak kha hika na langmi si. Kha si ahcun pahnihnak ah a kan cawnpiakmi cu zeidah a si ti si ahcun toidornak lungthin ngei u, lungnem le lungsau in um zungzal u. Pakhat le pakhat ke i bawm u law cuticun nan i dawtnak kha langhter u a ti. Kha Efesa khuami hna sinah hi ca a kuat hna tikah hin zeidah a um ti cu a lang ko. Ṭemmi pa nih thong chung erhmi pa nih erh kho loin i um sawh kho loin hi cha a ṭial tikah hin toidornak lungthin hi a rak tlawm ngaingai ti cu a lang. Lungnemnak, lungsaunak a rak tlawm, mangṭam a tlung ti cu a lang. Pakhat le pakhat karah zeidah a si? I bawmh duhnak, pakhat le pakhat i zaangfahnak, i dawtnak kha a rak tlawm tuk caah a siaherhnak a lian ti kha a lang. Cucaah cun hi khua ah ca a rak ṭialmi te hi tuchun ni caan ah nangmah le keimah nih Efesa khuami hna Paul nih ca a kuat hna ti si loin tuchun ni caan ah hi bia kan theih le cangka hin kan innchungkhar van cuan ve hna sih law kan Khrihfabu van cuan ve hna sih law Paul nih tuchun ah keimah ka kuatmi si ko ṭung tiin cohlang hna sih ti sawm kan duh hna. Sawm kan duh hna. Paul nih zei ruangah dah hi tluk lawmmam in ṭemṭawn vialte harsatnak vialte a tuar ko nain erh kho lo, i umpi kho loin hi ca hi a rak ṭial hnga. Ca a ṭial ah hin ka kut bakin dawh ka ṭial hi a ti hi a tampi. Cafang puampi ka hman a ti. Cucaah cun Facebook i ca kan ṭial zongah khin cafang puam lawngte kan ṭial ahcun a biapi tuk timi pawl khi cafang puam in langhter phung a si. Caṭial kal ning ah mu. Cucaah cun hika zawn ah hin biapi ngai in seherh ngai in a rak kuatmi hna hi van langhter ṭhan ka duhmi si. Cun pathumnak a langhtermi cu pumkhat sinak thlarau nih an pekmi hna kha ngeih peng awkah a funtu hna daihnak hri khan fek tein i ṭem u a ti. Kha hite ka van duh tuk. Zeidah a lang ti si ahcun pumkhat sinak a forhfial hna tikah hin atu ka chim bantukin i dawt lonak hmun ahcun i ṭhenhmalnak a tam. Lungpuamnak hmun ahcun i siknak a tam, i elhnialnak a tam tikah a timi cu a ziah hme pumkhat Khrih thisen in tlanhmi a fale kan si ṭung. Hi thil hi kan si ne ṭung. Thlarau a kan funtomtu, kan nunnak a chiahtu, dawtnak timṭawntu thlarau kha zeitin hme funtomtu ah kan hmang ne lo maw ti khi a rak langhtermi a si. Kha thlarau, thlarau kan ti lio caan ah hin cu thlarau cu ahodah a si ti kha nithum ni cawnpiaknak ah ka rak vei cang. Cu thlarau cu ṭemṭawntu, karlak ah fehtertu, nifatin nun ah cawmtu, ṭhantertu a rak simi kha hika zawn zong ah a van langhtermi si. Kha palinak, panganak, paruknak ah a timi cu Pathian kan timi hi hi tluk lawmmam i ruahnak dang thinlung dang in kapkhat lei van chim ahcun doctrine kei nih ka pom ning annih nih a pom ning annih nih an zumh ning kannih nih kan zumh ning kan kal ning kan hoih ning kan umtu ning ti ah khan fak tuk in an rak buai ti hi a lang. Cucaah cun a chimmi hna cu khamhnak pakhat lawng a um a ti. Pathian pakhat lawng a um, thlarau pakhat lawng a um. Zei ruangah dah cu Pathian pakhat chungah a ummi cu hitin kan si ne ti khi a langhter. Tuchun caan ah hin kan si lengmang ko cu. Pathian pakhat a zummi kan si nain tahchunhnak ah Malay kalnak ah cunglei in kalmi tanglei in kalmi tilawng in rami kan um le kan phan cio ku ce te ti phun khin danglawng in kan ruah cio nain hi lio ah an rak tonmi cu anih zumh ning cu a hmaan lo. Anih kal ning khi cu si dawh a si lo ti hrawng khi a rak tam ti cu a piang. Cucaah cun Paul nih zumhnak pakhat chungah ai phummi dawh kan dihlak in kan si hi. Pathian pakhat a biami dawh kan si hi. Thlarau pakhat pekmi dawh kan si hi. A dang lenglawngmi Pathian a zummi kan si lo hi ti a rak langhter. Cu nih a langhtermi cu kei ka zumhmi a ṭhawng deuh, anih zumhmi a der deuh ti hrawng deuh ah elhnialnak rak tam lengluang selaw a dawh ko. Hika zawn ah hin a van ti ṭhanmi cu 11 ah hin fiang tein a van chim. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si ti. Cu ai dang lawng cio bantukin keimah Pathian, nangmah Pathian an rak timi le cu hoih in kha hoih in an rak timi vialte Pathian nih khan a ti. Laksawng an petu hna kha amah kha amah pakhat Khrih kha dawkaw a si cu. Khrih chungah khan center a bunh. A dang an um ti lo. Pathian dang an um ti lo. Pa Pathian nih a rak thlahmi Jesuh Khrih chung tu ah khan kan nunnak dihlak kan phum i cu thlarau chung tu ah cun kan nunnak kha kan hman a hau ti a rak cawnpiakmi hna a si. A tangah van langhter cu a cheu cu lamkaltu a ser hna ti. Cu pakhat nih cun cu Pathian pakhat nih cu thlarau nih cun a cheu cu a ti lamkaltu ah a ser a ti. Kha cu bantuk ṭhiamṭhiam in a cheu cu profet ah a ser hna a ti. Cu bantukin a cheu cu thawngṭha chimtu ah khan a ser hna i a cheu cu pastor ah a ser hna. A cheu cu zeiti cawnpiaktu teaching lei ah khan a ser ve hna ti. Cucu Pathian pakhat chungin co khawhmi a laksawng lawngte an si dih te. Kanmah ta a si lo, a lian hlei, a hme hlei a um fawn lo i a ṭhawng hlei, a der hlei a um fawn lo a ti. Cucu a chim duhnak cu. Cucaah cun cu a kan hrawmhtu, cu a kan petu cu Pathian pakhat a si. Zumhnak pakhat in a kalmi kan hmuh khawhmi, kan cohlanmi kha a si ti kha a rak cawnpiakmi hna tuchun caan zong nang le kei a kan cawnpiak vemi a si ti kha van chim ka duhmi si. Hleihnihnak ah ti ṭhanmi cu Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. Kha cu Pathian pakhat, thlarau pakhat, zumhnak pakhat thawngin kan comi thil hi ai lo cio lo. A rak pekmi hna, a hrawmhmi hna hi ai lo cio lo. A cheu cu prophet, a cheu cu thawngṭha phuangtu evangelism lei in evangelist dirhmun bantukin a chimmi, a cheu cu teaching lei in, a cheu cu vei ah pastor nun in, tukhal nun in a kawhmi hna kha an rak um cio a ti. Cucaah cun cu thil vialte cu amah nih ai tinhmi thil pakhat tlam a tlin khawhnak hnga ding ah khan a rak pekmi hna, a hrawmhmi hna laksawng a si ee a ti. Bawipa nih tinhmi nei in cu vialte cu minung tampi, phun tampi in a rak hrawmhmi hna kha hika zawn ah kan hmuh khawhmi si. Hleithumnak ah a chimmi cu zeitindah a ti ṭhan? Cucaah kan zumhnak le Pathian Fapa kan hngalhnak kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fun dih lai a ti. Nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a san ning taktak zong kha kan phan ve lai a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Khate kha ka duh taktak mi si. Kan zumhnak le Pathian fa kan hngalhnak i pakhat kan sinak ah khan kan i fun dih lai. Nutling patling kan si khawhnak hnga ding ah khan amah Khrih tlinnak a sannak taktak zong kha kan phan ve lai. Cucu a ngaingai ti ahcun Khrihfa zumtu nun hi cucu khakha rak timi khi si lo. Khrih kha role model lamhruaitu takah Khrih nun kha Zeiset dah a si tiah amah Pathian bia in thlarau in kan hngalhmi kha a zungzal kan biaceihtu lamhruaitu ah kan i hmanmi tu kha cu nunnak taktak a muru cu a rak si ti kha a langhtermi si. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Ka zumh, thlarau ka nei ti cu a fawimi a lo nain Khrih nun, Khrih temhinnak, Khrih toidornak, Khrih nih amah duhnak si loin ka pa nangmah duhnak si ko seh a timi nun kha tuchun caan ah zumtu nun a muru cu a rak si. Keimah ve zong hi keimah ve zong hi nifatin ka nunnak ah Bawipa Pathian cu na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak i rin hlah ti khi Jesuh Khrih thlarau nun nih a kan cawnpiak kan hngalh ko nain nifatin a chuak le hihi cu kei ka kal ning a si lo. Hihi tiang hi cu a kei cu ka cohlang kho lo. A ri hma kanmah nih khiah kan timh tawn. Sihmanhsehlaw nifatin kan nunnak ah cu Pathian nih cun tinhpiakmi nei in a phunphun a kan pekmi tu kha hmunkhat ah amah sunparnak caah hmanṭi ding tu kha Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Kan Pathian a min thiang thar in ko seh. Kha tahchunhnak ah Khrihfabu ah thlacam kho deuh kan um lai. Thla a cammi nih thlacam ah an hong bal lo ti kan vui hram ahcun Khrih nun a si hnga lo. Hika hlasaknak ah a tui kho deuhmi kan um lai. Hlasaknak ah mitthli luan thluahmah in a bia nai lawmmi kan um lio caan ah khan tangte in mitthli a rak luang thluahmahmi kut a thlir ngam lomi zong kha kan um ve lai. Sihmanhsehlaw cu vialte cu thlarau nih pekmi pa thlarau rianṭuannak an si dih ṭhiamṭhiam. Pathian pakhat chungin a rami ṭhiamṭhiam a si. Pakhat pa cu evangelist bantukin thawngṭha a puakpuak in a chimmi a um lai. Cu lio ah cun Khrihfa kan nunnak hi kan role model Jesuh Khrih nun cu hi dawh a si hi tiah teaching lei in theology lei in Paul theology ti phun in a cawnpiaknak lei in a rak ummi minung zong khan um ve lai. Cucu midang an si hlei lo. Bawipa sin in an hmuhmi laksawng, thlarau laksawng an tinco vemi a si. Cucu kei ka keimah nih ka chim ning hi a hmaan bik. Anih chim ning khi a si lo a cawl tuk ti pawl zong kha kanmah rian a si lo. Bawipa nih a kan hrawmhmi ciocio a si. A sunparnak caah Khrihfabu ah kan hman awk a si ti nun lungput kha Jesuh Khrih nih a rak i tinhmi a muru taktak cu a rak si. Cucu a cawnpiakmi a rak si kha. Hleinganak ah a tlang kan van tarmi te kha hika zawn ah hin hleinganak ah kan van zoh lai i Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah a lamkip in kan ṭhan awk a si. Hi ti ti van ti ahcun dawtnak kan timi tak hi a muru hi kan Baibal ca chungah Pathian thlarau laksawng a phunphun a um lai a ti. Cu chungah cun phun thum a van thim. Cu phun thum lakah a iap cemtu a van langhtermi cu dawtnak a ti ṭhan. Cu dawtnak kan timi taktak cu nangmah le keimah nih kan neihmi dawtnak ruangah dawtnak hi si dawh a si lo. Pastor nih a ka pal a ka len deuh ruangah ka dawt ve. Kan innpa nih thil a rak ka pek ve ruangah pek duhnak thinlung ka nei ve. Minung le minung dawtnak paohpaoh cu amah sinin cu bantukin awnem in a ka chawnh ruangah cu bantuk a si ruangah ti khi a pe yu pakhat le pakhat i dawtnak hi a kal tawnmi a si. Sihmanhsehlaw hi Pathian bia nih a chim taktakmi dawtnak hi cu a ka pe dawtnak ruangah dawtnak si lo zongah dawtnak a si. Cu dawtnak taktak cu thlarau nih pek kan si kha aa hngalhmi hna nih amah sunparnak caah nifatin kan nunnak cio hi Bulletin kan zoh ani nih thawngṭha a chim lai kan uar le uar lo ah khan si ti loin Bawipa cu keimah nih ka fuh ve ka thangṭhat awk a si. Thlacamtu an tawm ah an tam ah khan si ti lo i Bawipa hmai ah cun keimah nih ka kun lo aho nih dah an kun lai keimah ta a si ti i mah ta ruah i ruah ruangah salon zong ah amah thangṭhat peng kha Bawipa nih a duhmi a si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun caan ah hin cheuhra cheukhat kan Khrihfabu million pathum vei ah 3.3 kan i tim i ti. Atu hi 24 hrawng lawng kan phan. Zei ruang dah a si hnga ti kha hi ti ti ton biaruah khin kan i ruah cio le Kawlram bawmhnak ah tangka kan pek tuk ruangah a si hi kan ti. Ha, si dawh ngai si keimah zong mu. Sihmanhsehlaw nifatin ah Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak ah hin zei bantuk tluk i dawnkhantu a lenh hmanh ah Jesuh Khrih nih cun zeitindah a ti ti si ahcun Peter nih tisa chanh in chanh ai tim i nam ai tlaihmi nam in mi a tuahhmawhmi cu nam in tuahhmawh an si ve lai a ti diam. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin Bawipa he kan i pehtlaihnak, Bawipa nih a kan dawt, kan nih zumtu kan si. Amah dawtnak a hngal cangmi thlarau laksawng zong a nei cangmi hna nih a lamkip in ṭhan khawh hi a har lai nain tuchun ni caan ah mawṭaw pakhat neih lawng kan i za lo i inn neih zong kan duh rih. Inn kan neih hnu zongah zei neih dah kan duh rih? Kawlram hna inn ṭha ngai hei sak chin lengmang hna kan duh bantuk hin nifatin kan nunnak ah hin Pathian ah a ṭhang dingmi hi si ding hi Bawipa nih a rak kan duhmi a si caah zong ah dawtnak in Fapa Jesuh Khrih a rak kan pekmi kha kan si. Nang le kei nih in teh kan dam ruangah maw kan thangṭhat ding a si? Chawva tampi kan hmuh ruangah maw kan pek ding a si? Kan innchungkhar tlam a tlin ruangah maw Khrihfabu an kan hmai a panh awk i kan i tel awk a si? Si hlah. Zei bantuk dirhmun kan dir hmanh ah Bawipa nih a kan peknak zawn cio in i tel i a sunparnak caah Khrih chung nunnak chungin rian a ṭuan dingmi kan rak sinak kha hika a kan cawnpiakmi si. Ha. Ka zawn ah timi cu Khrih cu lu a si. Amah chungah cun pum cu a ning pin aa khing a ti. Jesuh Khrih kha Khrihfabu a lu zong a si i nifatin kan nunnak taktak ah lam le biatak le nunnak cu ka si. Keimah dah ti lo cun Pa sin ahohmanh nan phan kho lai lo a kan titu kha Jesuh Khrih a si. Cu thlarau, cu Jesuh Khrih nih a dawtnak ruangah tuchun ah thlacam ah mitthli he thlacam khawhnak a kan pek bantukin zeidah a si? Mi sinah Khrih dawtnak biatak phuang ding zong kha ṭhanter a kan duhtu kan Pathian a si. Tuchun ah Pathian sinah thangṭhatnak a pe kho ngai ko nain innchungkhar ah val ngei thiamnak a der rihmi zong kha kan thangṭhatnak kha va le ngaihthiamnak thinlung sauhnak zongah a kan hrawmhtu Pathian laksawng a si. A lamkip i rak ṭhan kha Bawipa nih a kan duhmi si kha. Cucaah cun a hliah a cang kip in pum kha an renh cio i a ṭhan bantukin nifatin kan nunnak ah a biapi taktakmi si kha kan zoh lai. Tuchun caan ah hin fa tlai hnuah kum 50 ka si hnuah fa nute ka nei. Kai lawm ngai ka ti hnga i thlakhat a hong rau zeidang ṭhang loin a hnar lawng ṭhang peng seh law kai lawm kho hnga maw? A pa dirhmun in a nu dirhmun in zeidah ka feeling a si hnga? Cu ka fa cu teh ruahchannak ei din awk a tlak te lai ti ah hin vei ah ruahchannak zeitluk in dah kan thinlung put a si hnga? Nu le pa nih cun kan fian tuk lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zeidang ṭhang loin a kepi lawng a el hrawng lawng voi tiapi ṭhang ṭhan seh law cucu a puitlingmi nun tiah ti ngam a si hnga maw? Ka fa a hung ṭhang le kai lawm tuk a puitling cuahmah le tiah puitlingmi min kan putter kho hnga maw? Kha khat lei ban lawng hi ka hin a ṭhang hoi Khat lei ban lawng a ṭhang hoi a dang kha ṭhan a thei ti lo. Cucu minung kan nunnak ah ban, ke, kut, hnar, mit kan neih ciomi ah hin i rual tein ṭhan khawhnak ah hin Pathian thawng lawnglawng in cu nunnak cu a neimi kan si. Kanmah ta a si lo. Tuchun ni ca kut ka tling tein, ai tia tein, thlalang kan i bih kanmah tawk tein i seichiah non kan um khawh cio nak hi zeidah a si? Nangmah ṭuannak ai tel maw? Keimah nih ka rak ṭan ruangah kan tuah khawhmi ai tel maw? Bawipa chungah Bawipa nih a rak tlintermi kan caah laksawng a kan pekmi damnak dakaw a si cu. Kup vai tlamtlinnak dakaw si cu. Kha hi pa hi a lu lawng lawng a ṭhang ve. Lu a lian tukmi Laitlang ah kan chungkhat ah pakhat a rak um i e mah fate cu tiah chungkhat zong nih pom lengmang a si nain a lu lawng a ṭhang hrat cu a chunglei a rak dam lo. Cucu ṭhan ning phung a si lo caah a rak dam lo ruang tu ah khakha a rak simi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin tuchun ni ah Khrih dawtnak kan hngalhnak le Khrihfa kan sinak nun hi a caan in sau leng luang ko cang hmanh sehlaw zei ruang ah dah tuchun ni ah pakhat in pakhat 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 ah Khrih sunparnak caah kan nunnak hi hman hnga tluk in Bawipa nih a kan hman khawh cio hnga lo ti hi keimah zong ka ruat tawn. Keimah zong ka ruat tawn. Cucaah cun a donghnak ah hika hin Efesa paruk pahra in 13 chungah khan fiang tein a langhtermi cu Bawipa he nan i pehtlaihnak thawng le a ṭhawnnak a nganmi thawng in nan thazaang cu ṭhawnter chih ko u a ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun nih ṭhawnnak kan timi hi a ngai ti ahcun ṭhannak kan timi hi kanmah zuamnak nih sau a khan kho lo, a deih kho lo. Bawipa nunnak chung tu ah kan nun kha kan i hngalh i Bawipa nang nih zeitindah na ruah? Hi ka chimmi te hi Bawipa na duh ning a si maw? Hi ka tuahmi hi, hi titi ka nunmi hi Bawipa na hmaika do a tlami nunnak a si maw tiah Bawipa kha kan chimh kan ruah lengmang tik tu ah hin cu teinak cu a rak kan hrawmh ceu khi kan rak si. Hallelujah. Cucaah cun zeitluk in dah Khrih chungah kan nunnak kan phum. Zinglei ah Jonah bantukin Tarsat lei tilawng kha kai ko cang ning Bawipa remruat si ko la tin kanmah biakhiahnak a si sual ahcun kan cah ṭih a nung tuk ding si. Khuachia hlennak kha nan doh khawh nakhnga Pathian nih an pekmi hna ralthuam vialte kha i hruk u a ti. Khuachia hlennak a ti le Pathian vei hi kan ralpa Satan hlennak hi thil tampi khi kanmah nih khi kan ṭih tukmi le kan zenh tukmi pawl khi si lo. Nifatin ah kan pawngkam te a ummi hi tham cu a poi lo cu a kan timi hrawng tete hi hi tham cu poi lo cu a van ti ta ko ti hrawng te khin dawh a kan tlem thluk cu. Kan duh tawnmi, kan uar tawnmi, kan tlaihchan tawnmi te khan a kan liam lengmang tawn. Cu nunnak cu a tak ah kan nunnak ah a biapi tukmi si. Cucaah cun timhcia tein dir u ti. Nan taisawm caah biatak kha fek tein i sawmh u a ti. Kha biatak, the truth. Biatak in dawtnak in biatak tu kha kan chim awk a si a timi kha cu Jesuh Khrih a nun tu kha kan nun ah ai chiah peng i taisawm bantukin ai sawmh pengmi kan si kha a kan duhpiakmi a si. Nan ṭangpaw caah dinnak a ti. Kha nan ṭangphaw caah dinnak. Nan kedan caah daihnak, thawngṭha chim thathawhnak kha i denh u a ti. Thuam kan ṭhan khawh nakhnga Bawipa nih a kan dawtnak kan hngalh hnuah zei lam in dah zeiti nun in dah kan nun a herh timi kha hika zawn ah hin Paul nih a rak cawnpiakmi hna a si. Zumhnak kha nan phaw caah nan hruk lai a ti. Vainam caah Pathian bia kha i lak u a ti. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Kan hnung lei ah khan ka rak chim cang. Tisa kan i dawhnak ah, kan ngandamnak ah exercise kan tuah i gym kan ti i manlin kan sign i tam taktak kan dih. Kha na teh cuahmah lio ah, kha na cawi cuahmah lio ah, cu bantuk hmun i na um lio ah khan thlarau nunnak ca te exercise ka nun ka ṭhannak hnga dingah ka nun ai dawhnak hnga dingah zeidah ka tuah ti kha nifatin kanmah le kanmah aa hngalmi kan si. Zinglei thawh zong huam lo, thlacam zong huam lo ahcun zeitindah dinnak ahcun kan ṭhan khawh hnga? Bible ca thlakhat chung zong philh i hlam ti lo mu ka Bible khoi ve ah biakinn ah ka philh ti atu hi ve a tam taktak ngakchia ta lawng pei si tiah nu le pa min um ke aw va zoh ngai hmanh u. A bia relnak in kan nun kan hman ve ah khin hei cu a kan pekmi laksawng cu kan ṭhannak ca Bawipa nih a sunparnak caah a kan hrawmh khawh lai cu. Cu bantukin a ti rihmi cu a tangah a van nolh ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun hi vialte hi thlacam bu tein tuah u law Pathian kha bawmhnak hal peng u ti. Kan Pathian a min thiang thawṭhan ko seh. Cu ṭhannak taktak kan ti ahcun biatak nih a kan nunnak ah a kan luatternak biatak a hngalmi ah luatnak a umnak luatnak biatak ṭemṭuannak vialte hri khan kan i chah a hau i a bia kha ti le rawl kan ei i kan pum caah kan duh bantukin a bia kha kan duh ve a hau i cu vialte nunnak taktak ah aa lawmmi nun a phummi kan si khawh nakhnga cun thlacam bu tein kan nun hi chaan pengmi minung kan si a hau. Ka fa Bible rel, ka fa thlacam ti si loin ka fa Bible kan rel lai, ka fa thla kan cam lai, ka fa bia kan i ruah lai ti a sawm pengmi kan thlacamnak aw kha kan fale a theihtermi Bible ca kan rel lio kha kan fale a hmuhtermi nunnak in kan nunnak a langh tikah kan pawngkam zongah ṭhannak Khrihfabu ah Pathian nih sunparnak a conak hnga ding a rak si. Cucaah cun tuchun caan ah dawtnak in biatak tu kha nunnak in kan chim i a lamkip in kan ṭhan khawh nakhnga dingah Bawipa nih kan i hrawmmi kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.